Tolu Jabu Matutung i kawasan pemukiman na padat penduduk i kota Pematang Siantar, Sumatera Utara. Matutung ala isura adong sahala penghuni ni Jabu na mengalami gangguan kejiwaan, membolokkan puntung ni sigaret na tupodoman. Kebakaran hajadian i Dalan Pematang, Kelurahan Simalungun, Kota Pematang Siantar, di hari Rabu, hira-hira pukul 12 siang. Alogo na kacang dohot cuaca na panas, mabain api hatok marjimbur tu 2 Jabu permanen na asing. Gang masuk na sopit mabain petugas pemadam kebakaran, maul mami topon api. 4 mobil pemadam kebakaran sian pamarenta kota dohot sada sian perusahaan swasta iterjuton tu lokasi lau pami topon api asa unang manyabar tu Jabu na asing. Jabu na gabe sumber api habis terbakar jalamar dos tu tano alai 2 Jabu na asing i Matutung 50%. Isura sian kebakaran alani sada penghuni Jabu sian sumber api membolokkan puntung ni sigaret na sembarangan tu podoman. Penghuni ni Jabui salelengon holan sahalak nado na tinggal di si jala isura mengalami gangguan kejiwaan. Rumah yang teranam 3 pintu, jadi korban jiwa nihil. Sumber api dugaan pertama dari mana, Pak? Sumber api ini ada informasi dari warga, ada di rumah yang pertama ada penghuninya kurang sehat lah, jadi mungkin ya sumber api dari situ bermain-main dia di rumah, makanya terjadi iya 65. Dan adong korban jiwa, alai kerugian mencapai ratusan juta rupiah.